Koum añárar uore maitte maitte tétela bana félaiye, ítallai koum añárar uore maron bazar honó goti nái de yían oinno koume sine. Kiyólla agoti mari deháiye hone, military, Mogore mari deháiye, yar forette Moge maijje, Moge mari bade Mogor public e mari deháiye, yar forette nizor koumor dalal ókkole mari deháiye, yar forette oinno zaga zaiye héçe mari deháiye. Ehón filhal maitte maitte Mog bainor ABPN or fulic foijjonto maijje, RAF e maijje. Yar forette aziya gerami ókkole marer. Sóiyi fúno. Lekin Mog bainol, iín Mog bainol fucá de dóile Eciyar mazé tuñí hár ciz gorá faribá. Am public ore, hánnasun manúic uggúare maitto hoilé mari faribá né bái? Rohingyare Rohingya ira mara faribá tuñí. Tuñí areggúa zatore tuñí maitto, óhon kengóri hoiyóre óhon mara faribá sosai. Ebbere aziya dinor bútore mamala egin acánok kengóri create óiye. Yíanore buzíbilla bóli onorare cis yían añí hoi dahái, 2 dinor agoti índala aró sór uggúa group, kuccu Camila wagera zagat mazé zaiyére, índala 30cán górot mazé attack goijjé, héçe hodún maa boin ókkolor jisimot mazé hát diyé, índala tarár sáte índala zobordosti goijjé de, ar tarár golattí cúna candi asé de, anti ókkol índala hátottí hári loi, índala mane ki kuccu gór ókkolot mazé tará mane ki báñgi suri gorí diyé, ABPN or fulic loi de zai baze, índala zulum ókkol goijjé de, 2 dinor agoti Mog bainol e hóbor yían. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulama ikram, grohonor bútore barik beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanor sáte rakók. Amin ya rabbal alamin. Mor hazarat ol, urgent emergency kuccu hóbor loiyóre onorar muúntu cúmar ói zaiye. Noitan beci dorkari buzomor hóbor egin. Ar báiyainol, ki hoiyum, kena sára koumor hál háli sai hoiyóre goillom, saidde koumore, Moge maijje, military ye maijje, nizor dalal ókkole maijje, Rohingyar mar feçotte foida óiye de ítara maijje, ítarar bafainde maijje, ítarar mane ki báiyainde maijje, ítarar fuainde maijje. Yar forette Moge maijje, Mog mane ki, sandaraciye maijje, Mog public e maijje. Yar forette lasot mare, kemot mare asé de, ya geramiyo marer. Yar forette mane oinno sandaraci, RSO, héndala Nobiyo Sinna, héndala Munnaya, héndala mane Ayubbiya, zedún asé, ítara marer. Héndala eke diger beggúne marer koumore. Lekin koum añárar uore maitte maitte tétela bana félaiye, ítallai koum añárar uore maron bazar honó goti nái de yían oinno koume sine. Kiyólla agoti mari deháiye hone, military, Mogore mari deháiye, yar forette Moge maijje, Moge mari bade Mogor public e mari deháiye, yar forette nizor koumor dalal ókkole mari deháiye, yar forette oinno zaga zaiye héçe mari deháiye. Ehón filhal maitte maitte Mog bainor ABPN or fulic foijjonto maijje, RAF e maijje. Yar forette aziya gerami ókkole marer. Sóiyi fúno. Endala gorí ore dulai goré Rohingyare Mog bainol. Hosor ki? Kiyólla marer de? Yíanor cánot mare kuccu añára opinion ai, kuccu information loiyóre onorare pec goríyum Mog bainol. Sóiyigan loiyum, goltigan no loiyum. Mane ki marer din maila fuain, morot fuain, iba maila fua, ibare maron nasa, hén hoi iri no der. Ibare do marer. Marer diyo hoindala mara Mog bainol, jahiliyotor mara. Mane ki darindare zindala mare, januarore zindala mare, hindala mare. Gura fuaindore yó mare, burare yó mare, nojowanore yó mare, moulovi sáfore yó mare, hafez sáfore yó mare, mastorore yó mare, am ba publicore yó mare. Hosore ki ítara? Kiyólla mare de? Mog bainol. ABPN or fulic loi mili, Mog bainol, hindala zaga óiye de. Musoni kemp, Musoni getor inti loi tik, aró bout dure foijjonto. Zedún manúic wapesi aiyér Teknafottí, bout bout zagattí, kiyé 2 din bade wapes aiyér, kiyé 1 din bade wapes aiyér, kiyé 6-7 gonta bade wapes aiyér. Hindala mane wapesi ódde ítara ar wapes zadde, hazot zadde ítara. Dóri bade tarare, tarar mobail, tarar foicá, tarar mane ki hátot mara asé de cis, ar tarar igin loi bade tarare indala gorí marer Mog bainol lowe lan gorí felar. Zin guideline or khelaf óibo de hísabe onorare añí ere dahái no farir, añí international or group ot mare dilam video igin. Hondala gorí mare diyan. Acanok mamala igin kiyólla ór? Yíanor cánot mare onorare kuccu añí Añár opinion, añár somajot mazé añí za buzí, onoráre zana diyum Allar waste. Mor báin ókkol, aziya bicí Rohingya ókkolore mara dóra gorér zaga iginor mazé Musoni kemor side ibar mazé, onora aza bilkúl no goijjó, halot bilkúl híkka thík nái. Gerami ókkole lari loi, dhanda loi loiyóre boi táke. Onorár mal, onorár hár ekkán jinis háriyo loibo, onoráre maribo. Aziya mari kella far? Bangladecót mazé sorkar nái niki? Ehón Doktor Muhammod Yunus murubbi ehón, ibá noni ehón temporary sorkar. Tarfore yó kella aziya fura Bangla thánda óiye, Rohingyare kella mare, Rohingya kella thándat mare nai? Mor báin ókkol, iyón mazé onora kuccú video añí internationalor gurupot di diyé, onora dekkó Hindu ókkolor, cis ókkolore propaganda falar, ziín niki muhaiya gorí don Hindustanor kattar Hindu ókkolore. Ziíne soniyan loiyóre koumor bútore, Hindu Musolmanor bútore debate goron. Mane mukari, mukatuwan. Onorattú sinam foribó. Eçé bútore maredde, héçe bútore geramor bútore. Sirif Musolman no. Hár zat asé. Kella Bangladec hoó de ibar mazé hár zat asé. Zendilla Rohingya muhajer kemot mazé Hindu yó asé. Héndilla Borgua yó asé. Héndilla mane ki Rohingya Musolman yó asé, Rohingya Kiristan yó asé, oinno oinno dórmo wala Rohingya ókkol asé kemor bútore. Lekin mor báin ókkol, iyá yó manúic maredde eçé. Endilla Musoni kemor, Musoni getor e saidot mare, lora lora maredde manúic igin honni? Hítara sirif ek part no, Musolman no, ín óilde Bangladecor gerami. Ziíne duk mehénnot gorí há. Ziíne duk mehénnot gorí há. Lekin mor báin ókkol, acanok ítarattú endilla kella ói giyói? Manúic ókkolore kella endilla mane ki, losing signal loiyóre sa cúru goijjé. Waja ki? Mor báin ókkol, kella? Ibá óilde insaniyotor uggwá fight. Ibá sirif Rohingyar de geramor fight no. Ibá uggwá insaniyot, insaniyotore maredde. Lekin uggwá Rohingya maille yó héçe hár rokomor zat asé. Nam Rohingya, lekin hár dórmor wala manúic asé. Lekin yián óilde crime. Kella uganot mari fare, refugee re utara mari fare, gerame, ziínor hono responsibility, zimmadari nái. Te iínor zimmadari Bangladecor sorkaror maiddome. Lekin Rohingya hosore goijjé dóile, hosore igin tuáñrattú tuwai faran foribó, hosore igin tuáñrattú penti goran foribó. Ar ziíne niki mane ki duwá tinnwá manúic sámme aiccé, baki manúic sámme no aiyé. Mukot mazé mask laga bade mara dóra gorer, añára Rohingya no sai, Rohingya añárare guli loiyóre marer, héndilla mane cis igin, zendilla añí onorare hoiyí, Hindustanor Hindure ekkán muka gorí don, kattar Hindu ziín asé inore, Bangladecot mazé héndilla Hindur uore attack goijjé hoiyóre héndilla mane cisore create gorí don, uitara muka fa. Eçé ziín gerami asé, gerami inor bútore eçé hár rokomor dórmo wala asé de hísafe, hítarare penti gorí doiya ókkole penti gorí diyé, Rohingya iginor uore zam mare fan, inore mara dóra gore fan. Rohingya hátiyar faibo hointi? Onora comment ot mazé sirif ekkán juab do, kemot mazé 10 lak Rohingya asé de gin, hár górot mazé ekkán dár suri asé onora hoó, bolke hátiyaror hotá guli maro. Ekkán dár wala ekkán suri háti asé onora hoó. E Rohingya kengori Bangalire kengori ere guli maribo? Kella añára táki de dec iginor mazé bicí Bangal ókkol asé, bicí dindar ókkol. Rohingyar bútore yó, mor báin ókkol, kella ehón zobana ibar mazé burai tadad bicí ói giyói, gomor tadad homi giyói. Ítallai Allar azabore gomor tadade ruki no farer. Buraire gome ruki no farer. Kella burar tadad bicí ói zargói de yíanollai. Ódode Banglar bútore yó, Bangali ókkolor bútore yó héndilla burar tadad bicí, mor báin ókkol, bala tadad táile yó burar tadador mukabelar mazé bala tadad hom. Yián duniyar hár ek, duniya, hár duniyar mazé yián ekkán rosom, mor hozrot ókkol. Acanok manúic udunore maron dóron, zinnor hátot mazé guli asé hoiyóre, héndilla bahana ókkol diyóre, agar bahana ín no de dóile ítara mari faribó né, lutai faribó né, héndilla tuwai tuwai mari fari di faribó né? Uggwá boin, uggwá mane ki añárar uggwá boin mari bade fari diyé, balke guli loiyóre marer buri hoór. Dui dinor agote onora dekkó, hodún guli furai de eçé, hodún báiyain ókkol zokom óiye, gail óiye. Mor báin ókkol, tará gore har matár uore tuli de, Rohingyar matár uore tuli de. Yián gom gorí buzan foribó onorattú. Aziya no mamala igin, kemor bútore zedún mamala igin ói aiyér, hár mamala mazé gore de tará, baza de hare, Rohingyare. Mor báin ókkol, kemor bútore onora cóndara cekkolor halot só. Guli asé de yó tarattú, suri asé de yó tarattú, power asé de yó tarattú, fucá asé de yó tarattú, WY asé de yó tarattú, drug asé de yó tarattú, alcohol asé de yó tarattú, córab asé de yó tarattú, group asé de yó tarattú, hár ekkán burai cíñot tarattú asé. Am civilians, am mozlum egin 10 lak inottú ki asé? Kemor bútore kuccú nai. Sirif Allah subhanahu wa taala ek zat bade tarattú hon asé héçe. Ar tarar fóti face to face híndala dheñdhu híndala hone sáth der. Mozolum inor sáte. Iín aziya hondala gorí guzara gorédde. Mor báiyain ól, beci báiyain de buzí no far cis inore. Iín hodún óiye de mor báiyain ól, siyasotore buzón, onora nai hár bidiyot mare kiyólla hoi. Siyasot doriyar mesal mor báiyain. Tuñí buzódde yián, tuáñr demake buzódde yián. Tuñí ar zonoré share goródde óile, tuáñr buzódde share goijjó de, íbar buzóle asman edde zomin forok ói zaibo. Siyasot beci hótornak cis. No buzó? Sadar halotot sóde óile sada dekíba, halar halotot sóde óile hala dekíba, oinno oinno kalaror halotot dekíde óile oinno oinno kalaror halotot mare tuñí dekíba. Siyasot beci hótornak cis. Aziya siyasot igín mor báiyain ól, politics ókkol kéla de iín Bangladecor kemor bútore sirif Rohingya loi no, iín hár zagat mara asé. Acanok manúic hodúnore mane ki só gorí don, índila mane ki mongti mu fenti gorí don, iyar fore tui mane ki loraiyore mara bon, iín mor báiyain ól luwaire kissá no mor báiyain ól, impossible no. Iín mane ki create gorí uggwá group asé. Koum ibar uore mongti mu félai billa buriyore, koum ibare iyar agotú loti zine niki koum ibare hínti durai billa sar, ítara iyanor gujjo óiye de. Zine Rohingya koum 10 lak asé de, éginor héçe hát de, lot de, táke de, gin di no fare de, héginor plan iín óiye de. Mor báiyain ól, duniyar mare onora hoi fariba, Asian country mare fuicá diyore hár ekkán jinis solve gorí fariba, sewaiye Europe baze. Europe ot mare no fare cis igín, Asian mare fuicá diyore hár ekkán masalare tuñí hol gorí fariba. Toi tuñí yá buzí faror hotá nan mare. Tuñí ki goráito sor? Yián tuñí fuicá diyore tuñí gorá faror. Aziya de same to same, am mozlum ókkol aziya zulumor cíkar mare foredde, aziya inor zoriya mor báiyain ól, propaganda inor zoriya zara use gorer. Zara use gorer am public ore, kiyólla i public inore Bormar Arkanor zobinot mare use goijje, Bangladecor kemot mare use gorer. Gom gorí buzíyo onora mor báiyain ól. Lekin dour iban mare zalimor dour. Dour iban mare naforman beci ói giyé goi. Hítalla ehón formadare ruki no farer. Kiyólla Allah naformani goriya am ói giyé goi duniya iyanot mare. Mor báiyain ól. Ehón añí onorare ki buzáito sair? Híndilla ítara acanok toiyar ói bade Rohingya ókkolore lorai lorai maron, Rohingya ókkolor mal samana hári lon, iyar fore Rohingya ókkolor uore tomul lagon, honó ekkán proof sára Rohingya añárare guli marer, añára sai tákitam, añára sai tákitam no hóde ítara, añárare mari félai de óile añára ki goríyum hóde, híndilla cánabani ókkolore tara mane thóngso ókkol gorer. Onora ki buzor? Aziya zulum goredde grame ókkole mor báiyain ól, igín noiya hotá no. Ar Rohingya mojburan hoi no faredde koumor muúntu aiyóre. Kiyólla? Añára bordac gorí, lekin baki Bangla báiyain dil sóñço goran foribó, añára zodi cíkayot gorí dóile. Hén hoiyóre házar házar báiyain ókkole nizor perecanire, muckilatore ki gorí raké mor báiyain ól, sobor gorí raké, gili raké mor báiyain ól. Lekin hás ze niki dindar Bangali ókkol asé, egine tara añára zendilla Rohingyare bála gorí sini, tarar koumore tara bála gorí sini mor báiyain ól. In añár hotá no, tarar koumor hotá. Mor báiyain ól. Toi endilla manúic hodúnore hánnasún mara cúru goijjé mor báiyain ól kemor bútore. In óiye de mara bad de, inore mojburan ehón mane ki election, election óibo sámotti zaiyóre e Rohingya eginore sáf goríyore tara dafaibar plan tara sáde iya. Rohingya eginore tara fura folon, noile Rohingya eginore wapes foóñsai don Mog bagir hátot mare, military r hátot mare. Agar military r hátot mare zodi foóñsai di fare dóileyo, military ki sotti ki ói zaibo goi mor báiyain ól? Hé? Withdraw gorí di felaibo military r ki sore mor báiyain ól, zen genocide goijje de cis. Kiyólla koume inore sirif foóñsaibilla beci kucíc goijje Sheikh Hasinar time ot lóti. Lekin foóñsai no fare. Lekin mor báiyain ól, in mor báiyain ól, fuicá de dóile Asian mare tuñí hár cis gorá fariba. Am public ore hánnasún manúic uggware maitto hoile mari fariba né bái? Rohingyare Rohingya ira mara fariba tuñí. Tuñí areggwá zatore tuñí maitto, ehón kengori hoiyóre ehón mara fariba sosai. Ebbere aziya dinor bútore mamala egin acanok kengori create óiye. Iyanore buzibilla buli onorare cis iyan añí hoi dahai. Dui dinor agoti endilla aró sor uggwá group kuccu Shamila wagera zagat mare zaiyóre, endilla 30cán górot mare attack goijje, héçe hodún maa boin ókkolor jisimot mare hát diye, endilla tarar sáte endilla zobordosti goijje de, ar tarar golatte suna candi asé de, anti ókkol endilla hátotte hári loi, endilla mane ki kuccu gór ókkolot mare tara mane ki báñgi suri gorí diye, APBn or fulic loi de zai baze, endilla zulum ókkol goijje de, dui dinor agoti mor báiyain ól e hóbor iyan. Toi tara zehón Arkanor zobinot Maundotte lutaiyóre wapes aigiyói goi, ai bade Bangladecor ekule aiccé. Toi uçe to ar lutaibar nai, beggúne tuli felaiye, za asé Mogore hawala gorí diye. Ehón mane ki eçe bútore kemot mare asé de manúic inore, mane ki endilla mane Shamila wagera zaga eginot mare mor báiyain ól. Aziya manúic ókkolore tara zai zaiyóre dhahathi gorer. Tarar group endilla bodda group zaiyóre aziya tara mane ki guli fire gorer, aziya tara mon mani gorí farer, aziya tarare kanun mane ki onora noile iyan babi sona. Aziya sontorasi ókkolor hátot mare guli asé, APBn or fulicor hátot mare no táki bade itar guli iba sontorasir hátot mare asé dóile onora babi so. Ín beggún mane ki dalal ókkol, zín ABPN or fulic ókkol asé, ín óilde ek lombor katel ókkol mor báin ól. Ín aziya duní mikká gem kélar, duní mikkáttú foicá lor, marar de íta tiyó lor, marer de íta tiyó lor. Mor báin ól. Ítallai mor hozorot ól, e mamala igánoré buzíbilla buli onoráre ekkán cis añí buzái diyum, RSO r índila guruf ókkol zai zaiyóre híndila zaga ínor mare, híndila Camila hoódde zaga íginot, Baicansor aró hokkán zagar nam hoiyé mor báin ól, fura detail hísabe onoráre añí cis ígin diyum, hodún bóinain ókkolóre híndila tará mane ki zobordosti ókkol goijjé dé, cúna candi hári loiyé dé híndila lati gucá maijjé dé híndila dó hóbor, ebbere goda haliyar hóbor homodde mor báin ól, hodún fuain ókkol dóri loi zaigói wapes aijjó eri no de. Tará abbar ki goijjé, gerami ókkolóre, tarár zibá niki gaid gorí asé, íne ki goré, foicá diyóre, ítarare gerami ókkolóre só goré. Mor báin ól, ehónor boktot mare, kás sali Bangladecót mare, ítara foicá faiyé hoilé zeén mone hoó no goríbo né, tará e dec ittá na, e dec ittá tará nagirittá de yián óile tará gorí no faribó né. Kiyólla onorá hoó Rohingyar hosúre ki? Rohingyattu na hátiyar asé, Rohingyattu na ekkán dar dó asé onorá hoó. 10 lak Rohingya asé, kuccú nai ítarattú, honó hátiyar nai. Hátiyar táha dito hókumotottú. Hókumotor hátot mare hátiyar no táki bade APPN or fulicor hátot mare keéngori hátiyar táke? Mor báin ól, ek lombor kotolor zimmadar íba óilde APPN or fulic. Onorá beggúne APPN or fulicolla ki goró mor báin ól? Bárottú, bútorottú, fottí zone ki goró, kucíc goró, ítarare ínti dafa billai. APPN or fulic job tok ke táibo, Rohingya egine niyos no faibo, índila ekzon ekzon morot táibo, kurbinna guru fálafán fálaibo Rohingya ókkolore. Ítalla mor báin ól, iín óilde fura tarár mane ki siyasot, tarár fura plan iín. Ódode tará goda hali attack goijjé, maincór zehen uikká no zafán, ikká aizagói fán, manúic ókkolore eçé ki goijjé, lorai lorai marabar, gerami ókkolore thiañ dibálla. Noóile hoitó hoó gerami ókkolore, hon Rohingyattú ostoro asé de yián. Ze Rohingya górot nilite ahéri, ahéri aziya añár din yián, aziya yián añár mane ki ahéri bel, ahéri san, ahéri rat, en hoi hoi guzara gorédde. Ítarattú keéngoriyóre mane ki hátiyar táibo, tuáñra keéngoriyóre hotá hoó? Ó gerami báiyain ókkol, tuáñrare hoóidde. Hé? Sirif tuáñra Rohingya no, refugee tuáñrar eçé. Tuáñrar koum yó Bangla báiyain ól, añí tuáñrattú Allar waste maf sai. Kiyólla iínoré taráre okat dahám foredde. Tuáñrar koum yó oinno oinno decót mare refugee boni bade, balke Rohingya boni bade dó tuáñrar Bangla ókkol eçé añárar Europot mare set up óiye. Añára cíkayot goijjí né? Kiyólla añára uggúa musolman bái, uggúa insaniyot bái, insaniyot añára sámme rakír. Aziya tuáñra Rohingya eginore ar uggúa Rohingyar thiañ loiyóre tuáñra aziya ítattúra thiañ labure aziya tuáñra 10-12 lak Rohingyare tuáñra duk dodde. Noóile tuáñra hoó. Tuáñra aziya hodún dec ókkolor mare tuáñra mane ki héndilla forbac hárodde, héndilla mane ki musafiri gorodde, tuáñra refugee boni tákodde, noóile tuáñra hoó. Hozone passport estemal goredde tuáñrar decot? Ókkore nagirit boni giyói oinno oinno decot mare. Te ítalla mor báiyain ól, insaniyotore sámme rakó, gerami báiyain ól. Tuáñra aziya tarár uore zulum goríba de no, Allah taala tuáñrar uore zulum goráibo boi, yián tuáñra kéyal goríba. Ítalla mor báiyain ól, tuáñrare añí, mane ki, tuáñrar loi honó naras nai, tuáñrare zará niki gaid gorer, zará thiañ der, tarár uore añí mane ki beci ei hotágin tarár mukáteb añí. Rohingyar bála faisala goredde ere, Rohingyare wapes loibo hoiyé de yián loi Doktor Muhammod Yunuse. Wapes lowa zaibo, ítarare dekbal gora zaibo, ziín marer iínor añára mane ki rekobal gorí, iínor ilac wagera beggún gorí zaiyum. Yián mare tuáñrar fadana façi zargói, tuáñrar mane ki, hé, toklif ói zargói tuáñrattú. Tuáñrar bafottú dom foredde fucá. Hoó, naki ABPN or fulicottú dom foredde, naki tuáñrattú dom foredde, naki tuáñra gaid goredde ítarattú dom foredde, hoó. Ki goijjé de hosori? Sirif Rohingyare gosíbo hoiyé de yián loi iín plan ókkol beggún, ítarattú hon kiyólla untú manúic ókkol aiyé de óile ítarar proof beggún dóra hái zaibo goi. Ítara hare hare zulum goijjé Arkanor zobinot mare. Hon hon accíl iín beggún face to face dekíbo to. To bout dhilla mane ki, bout dhilla iín mane ki añár opinion mor báiyain ól, ziín niki hóbor híin iín sóthik hóbor. Ítalla mor báiyain ól, Arkanor hálot mane ki bála, Arkanor hálotore ítara bála goittó no der. Ítara bála goittó no dibo, Arkanor hálotore toba gorí félaibo. Kiyólla job tok ke Rohingya táibo, tob tok ke ei issue ókkol aibo. Lekin añára hókkor awaz, añára fottí zonottú tulan foribo mor báiyain ól. Añár zimmadari no, fottí zonor uore zimmadari, hókgan hók hon foribo. Añára nizor afon báiyain ani táki de Bangali báiyain ókkol loiyóre. Añára forók no gorí aziya tuáñra añárar koumore forók goró. Naki tuáñrar górot tarare hána dodde, naki tuáñrar górot mare tará dhahaiti goittó zadde, naki tuáñrar maa boinore tará attack goredde. Noóile hoó, hon ekkán tuáñra tarar ekkán mani tuáñra tarar ekkán hosori dehó. Mor báiyain ól, onora buzí faijjó buli añí acá gorí. Yar fore tui mor hozorot ól, mor báiyain ól, arekkán hotá zehénot mare foijjé. Rohingya ibare fucá sára honékiye cúddo ar appun addo fucá sára ham gorí no de Rohingya ibare. Rohingyar ibar fucá ferot aziya, Rohingya ibar fucá sára honékiye ham no goré nizor kún udda. Toi koum ibáye fucá diya, fucá tá de íte no di farer, nái dite galla. Toi di no farer de ítar sáte mamala ki ór? Onora buzó. Mor báin ól. Toi mor hozrot ól, iín óilde añárar Arkanor hóbor. Ek torofot mare Rohingya uçé zulumot mare Mogor hátot mare manúic ókkol ek ek din, ek ek gónta, ek ek minit hondilla guzara gorer. Tuáñra ki, tuáñra insán no né ki? Manúic gún duk mehénnot gorí hádde aziya, tuáñrar ki bigaijjé tará? Ek torofot mare tuáñrar sorkar Cek Hasina óite, híbar department óite keéngorí zulum ókkol goijjé, lacor uore lac, hone bisar goijjé hoó? Mor báin ól, debak ebbere dua hóti zagói ebbere. Toi añí onoráre mor hozrot ól internationalor hóbor hoói di. Internationalor hóbor mare mor hozrot ól, UN e ki goijjé? Kucúk Israele endilla war crime ókkol goijjé de, iín boro boro post ókkol, endilla mane ki tarar, mane office ot mare endilla zaga ókkol mare tarar mane ki hall ot mare capai diyé. Ziyán mare Israelor zibá niki UN or minister asé, ítar matá háraf ói giyói. Íte hoóde ki UN ore fura felon sa, UN ore nilai don sa hoóde, UN or bútorottí. Toi aziya zehón hókgan daháiye mor báin ól, e jong ibár mare aziya mor hozrot ól, 9 mac 10 macor bútore UN or mane ki héndilla mane fight gorí ókkol UN or torfóttu yó ziín niki mane ki dunú torfóttu sula rahemi gorí billa buriyóre taráttu yó aziya 130 zon foijjonto mar háiye Israelor air strike ot mare. Toi mor hozrot ól, yar forettí Israele hostage or zibá niki sóuwa manúic Israelor air strike or zoriya 60 bosór, 62 bosór, 65 bosór, balki 70 bosór korib só zon foijjonto Israelor bombarir zoriya niyóc no faiyóre foran giyói. Israelor news ot mare, The Time of Israelor news ot mare clear gorí hoói diyé. Aró beci manúic ókkol ítar maran mare, ítar air strike ot mare, Hamas asé hoói hoóiyore te manúic ókkol, tar hostage or manúic ókkolore beggúnor zimmadar óiye de Israel. Mor báin ól. Yar forettí mor hozrot ól, zibá niki hostage ot mare deal gorí billa buriyóre, endilla tara meeting goijjé, iín hoçé, mane US ot mare, tarar Mossad or team loiyóre, Kofi agency loi boiyóre zehón meeting goijjé, héçe foilla ziín niki tar mane ki corot accíl, iín beggún hátaiyóre noiya corot ókkol dhali diyé, ziyán mare Hamas fissá giyói. Yián mane ki, yiánor cánor mare óde Israelor bútore Netanyahur mane ki opposite protest ókkol gorér, iín beggúnor zimmadar íte, zedún hostage moijjé beggúnor zimmadar íte. Íte mane ki jong rukíbo de yián ceasefire íte bilkúl no sa, íte mane ki Israelore sáf gorí hótom gorí felaibó, toba gorí felaibó. Héndilla mor hozrot ól, Gazar bútore yó mor báin ól, héndilla tobai borbadi, héndilla gór ókkolore bulldozer mari mari ore toba gorí feladde IDF force ókkole video ókkol viral gorér mor báin ól. Gazar halot endilla mane ki gonda gonda endilla marat asé, endilla marat asé Gazar bútore mor báin ól. Manúic almost hána de biyaram loiyóre, endilla ilaj loiyóre manúic almost adá mori giyói. Asé de iín dire dire fura zargói mor báin ól. 3000 manúic aziya mor báin ól, héndilla cancer ói bade ilaj no faiyóre mori giyói mor báin ól. Iínor zimmadar hon? Ziíne sát diyé Israelor fúañti Israel só. Héndilla Ben Gvir zibá asé íte, íte kattar Yahudi, íte hoódde ki, Gazat mare hoódde mane ki hána, faní, ilaj, hár ekkán jinis golto no dibe, sáf gorí tarare iín ban gorí fela. Héndilla uggwá singer Israelor mane ki oinno decót íte uggwá mane ki gana goiya. Aziya íte hoódde ki hoódde Gazat mare asé de gura bura juan beggúnore hótom gorí fela, ekzon uddá basi no táke fán. Iínor hákikot onora só duniyat mare. Takriban UN or torfóttu aziya elan goijjé de 80% foijjonto, 100 ot mare 80%, 20% asé de Gaza hótom ói giyé de. 20% asé de mor báin ól. Lekin ziyánot mare deal goijjé Hamas loiyóre, Israel loiyóre, e deal yiánot mare Hamas tar corot ókkol raikké de héçe bútore hótornak corot goda háliye onorare hoilam. Corot raikké de hoindilla. Hoódde mane ki jong ruka zaibo, mane ki manúic bodolayon foijjonto ruka zaibo, yar forottí time or uore use yó gora zaibo, mara yó zaibo. Toi ceasefire ar kettú goran for. Manúic beggún fura zaigói de óile abbar cúru goríbo. Toi mor báin ól, na Ukraine loiyóre, na Russia loiyóre nam dórer jong rukíbillai, na mane ki Hamas edde Israelor jong rukíbillai nam no dórer. Onora dikor sáf sáf gorí ainar nani clear dahá zar. Itollai zibá first war ot mare yó héndilla 10 tarík January 1920 mare óiye, zibát mare korol korol manúic mori giyói. Second war ot mare yó ódode mor báin ól, héndilla cúruttí loi thík 1 bosór 2 bosór bade héndilla bodda jong, zar loi ze niki bálo, héndilla mane tara tara join ói bade, fura am public ókkolottí moron foijje. Ehón jong rukíbar honó nam uddá no dórer de. Mor hozorot ól. Kiyólla íte bilkúl no sa. UK r zibá niki ehón noiya prodhanmontri uiththé, íbaye call goríyore Benjamin Netanyahu re hoódde, Middle East ot mare jong rukon gan Beci behétor óibo, jong cedon gán behétor noóibo, zoldi ruk, yián ammare te, ar te Rishi Sunak ziba asé, Indian, itar loi ere beci forok. Ite hár ekkán cisot mare, báfe sondi bade ki gorer mar bainol juab der. Ziyán ammare na Gazare support gorer, na mane ki Israelore. Ziyán insaniyot asé, yián samme raki. Yar fore Egyptot mare mane ki ziba Antonio Blinken zaiyóre foóñsce goi. Ita to mane ki onora dekó ita accíl ot urustul mare, kotol yó urustul. To Sisir hase zaiye, endilla Sisir loiyóre boithok goijje, lamba somo hotá hoiye. Jongor babote, jong rukibilla buriyóre, Antony Blinkenore hoiye. Duniyar modde te basi bare fán tera nize baze sáat mar bainol. Iín óilde ek lombor katel okkol, katel okkol igin. Iín nizor gin ek lombor katel mar bainol. Yar fore te mar bainol, ehón añí onorare sirif iín óilde internationalor hóbor mor hozorot ol. Aró kessú update okkol asé, video iba lamba óiye de bidi hísabe eddur mare céc gorí dir. Allar hase húlus dua gorí, Allah taala tamam musolmanor muckilator Allah pake asan gorí dok, amin. Duniyabir muckilat iginor Allah pake zoriya banai, ahérator muckilatore tamam musolmanore hótom gorí dok, amin. Ya Rabbal Alamin, onorar bai Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.